Laimi ah hin Laimi Khrihfabu kan cawl kan caknak ah hin Baibal bak a si lo. Baibal kalning bak in a kalmi a si lo. Cucu Laimi i an kal tawnmi ah aw hihi cu Khrihfabu zong ah hin an hun chuak kho. Cawnpiaknak Baibal bak a si lo timi atu Laitlang Khrihfabu ah hin a cawlcangmi ṭih a nung deuhmi cawlcanghnak hna um maw timi te kha Siacung nih. Sile khan holh dang kong tampi kan van i ceih hna cun Hallelujah le Amen kong kan van i ceih hna kan caan a sau. Pah te asinain tawi khawh chung te khan chim kai van i zuam lai. Atu Hakha lawng si loin vawleicung Laimi lak i a thli te ti ka zoh lengmang i Khrihfabu a hrawktu hnga ding bakmi le atu zong i Khrihfabu a hrawk cuahmah cangmi tanky pakhat in ka tahchunh si ahcun tanky tawpem a zuhnak awng he ai lo in ka ruahmi pakhat cu Mizoram zong ah caan saupi a rak um cang i Laitlang i ai hun i thawn vemi maicam kan timi hi a su a deuh rua i cu tutan ah hin maicam kong hi tawi tein van hrawmh kan duh hna. I i Laimi Khrihfabu hnahnawhtu bak rungrul bantuk bak i bukip Pentecostal Khrihfabu si zongah liberal an si zongah kanmah evangelical pawl kan si zongah kan Khrihfabu chung i hmailei atu ning te a kal lengmang ko a si siah cun kum zeimawzat i Khrihfabu a hnuarsawngtu hnga bak dingmi movement bantuk i cawlcanghnak a vung um a lar ngaimi cu maicam hi si ti hi zeidang zeidang nakin maicam a si ti hi pakhatnak van leh kan duhmi cu si. Maicam ti cu kan holh si rua lo ka ti. Na hihi maicam hi zei a sullam dah si? Baibal ah teh um maw? Hihi maicam i thlacamnak hi khawika in dah a rat i Laitlang ah hin zeitin ah an hman i zeitin ah a rak chuahnak si? Maicam ti hi kei cu Mizo holh tam tuk a thiammi ka si lo i asinain maicam ti Mizo holh a si. Lai holh cun biakṭheng kan ti lai cu. Biakṭheng kan ti lai i Mizoram ah hin maicam ti an ti biakṭheng. Biakṭheng ti cu Biakam Hlun ah rak hman tawnmi si. Temple in ka chim si ahcun temple hmai ah khan maicam biakṭheng an rak sak i mahka biakṭheng chungah khan raithawinak kha an rak pek i dong lo te khan sa khan rak khangh i a khu te kha Pathian sin a rak kai i mahka kha Biakam Hlun i biakṭheng Pathian an rak thangṭhatnak le Pathian sin i pekchanhnak an rak ngeihmi biakṭheng cu si. Sinain cu Baibal ummi biakṭheng cu Biakam Thar kan zoh tikah biakṭheng pakhat hmanh a um ti lo i Biakam Thar ahcun biakṭheng timi kan hman a si siah cun biakinn i Pathian hmunkhat te kan thangṭhat i thla kan cam ti kha Biakam Hlun i biakṭheng i a muisam ai vai khatmi kha va si hnga. Hi mah kha biakṭheng dong lo tein mei kan khut sa an khangh i a khu ziahmah i van a kaimi bantuk pungsan khan thla dong lo tein khan kan cam lai. Raithawinak meikhu te kha kai peng seh ti idea in Mizoram ah maicam ti hi a rak dirmi a si. I Mizoram khan maicam ti kha inn kip tete ah cun hruaitu zeimaw tete bu lo bu kan rak timi tete hna nih khan maicam kan rak tuahpi hna i nu zeimawzat pawl kha thla an rak campi hna, tlang an kaipi hna, a cheu cu tlangcung te hna tipilnak an rak i pe cu ti um lonak te hna khan cu tlangcung te hna tipil i peknak te hna cu maicam i an i fellowshipnak le an din an ei ṭinak le thla an cam ṭinak in cawnpiaknak salom le salom vialte a chuahtertu cawnpiaknak diklo a chuahtertu foundation a phoihsi fate pakhat i ka hmuhmi cu maicam i si ti kha a tawinak in vun leh kan duhmi si. Cucu Mizoram khan caan saupi rak kal cang i Laitlang a hung tlung ve ciammam atu hi Hakha khua chungah hin maicam tampi a um. Hi thawngpang ka theihnak hoi na cun. Hakha khuachung i maicaam a ngeimi maicaam ka ngei thlacamnak ka tuah a timi maicaam thlacamnak hi 30 ring lo um cang. Khrihfabu he ai zet deng cang. Cu tluk cun Khrihfabu hi a thli tein a taw an vih i Khrihfabu tihang ṭhawnnak vialte a zuhtertu hi maicaam bak si tiah kei nih cun ka hmuh mi si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Hika zong te ah van hal chap kan duhmi cu Khrihfabu a rak dirka ah khan biakinn um lo i inn lak te ah khan dakaw an um i thla an cam i Pathian an thangṭhat i cuticun an um ko cu ta. Ma cucu thlacam i inn lak i thlacam cu khi a buaibainak zeital um maw? A si cun khi bantuk van thlacamnak kha Laitlang ah a va hrawhnak le biblical bak a si lo tinak zawn te zong kha ṭih a nunnak zawn te zong kha van chap chih lo ti kha ka duh ko. Sei lamkaltu pawl apostle pawl nih ca an rak kuatmi hna Thessalonians si zongah Colossae si zongah Colossa khua si zongah Philemon sin i ca an kuat zongah khan an rak i pumhnak Khrihfabu hi atu i maicaam an rak tuahnak pungsan he ai vun lawhnak te cu inn i an rak i pumhnak kha si. A ruang cu Khrihfabu a rak dir ka te hin atu bantuk hin zapi te nih phaisa hun thawh i inn ngan pipi rak sak kha a rak um lo caah khan Khrihfabu apostle pawl nih Khrihfabu an rak derh, zumtu nih Khrihfabu an rak derh ah an rak i pumh hmasa biknak kha inn a rak si caah a si. Maka kha cakuat Biakam Thar chung i Paul le lamkaltu dangdang hna nih ca an hei kuatnak hna address kha pumpak inn rak si hmanh selaw annih cu hruaitu ningcang tein le pastor le deacon le ningcang tein Khrihfabu ṭhithruainak tang ai pummi khan rak si. Nihin i maicaam kan timi cu inn mah inn i thlan cammi kha sual kan timi kha si loin khanak i a hung sual chinchinmi cu zeidah ka van chim duhmi si tiah cun nihin i maicaam an ti tikah ho nih dah leading a tuah ti cun nu nih leading a tuahmi an tam deuh. Nihin i maicaam tuahmi a tam deuh cu nu an si. Pa zong cu um ve ko nain Khrihfabu um cang hnu ah a bing tein thlacamnak phoihsi dang te bantukin Khrihfabu chung khan a va ngeimi rianṭuannak a hung si tikah Khrihfabu ca hin dawnkhantu taktak thil hmailei a hung cang hnga dingmi si. Cun tuanbia kan zoh si ahcun Mizoram i bu lo bu le cawnpiaknak hmaan lo tampi hi khoika dai thawk ti ahcun hi maicaam in ai thawkmi si. Cun maicaam i thlacammi hna khi va zoh hna law a tam deuh cu khoika paoh ah Khrihfabu chung i mah le pastor te ṭhithruainak tang i Kawl holh ka vun hman ta le na khaan hmuh a ngei lomi an tam deuh. Cun innchungkhar khar ka chim si ahcun an pastor te leadership tangah na khaan hmuh a ngei lomi pawl an si pinah khan an family zongah khan va zoh ṭhan law va le tang i ai dor duh lomi nu lawngte kha maicaam ah an i pum fawn. Cucu zakhat ah 90 bak ka chim khawhmi si. Maicaam ah kalmi paohpaoh hi va le he tlaniahmah tein khua sami, va le a teitu, va le tang ai dor duh bak lomi, pian cun piangthar ko lai nain thlarau khah nun a ngei lomi, ṭhithruainak mah le Khrihfabu pastor te tang i ka niahmah tein rian a ṭuan lomi pawl hi maicaam ah ai tong thlacammi peng an si. Cun maicaam ah khin hodah caan a hmang tawn tiah cun Khrihfabu i theihpi lomi thawngṭha chim a duh ṭung i Pathian bia chimnak ei lo ka za a vaimi pawl kha an vei hu tum hna, an i tong hna, thla an cam hna, thawhlawm an pe, ka khan Khrihfabu pungsan bantuk khan an kal te tikah nihin Hakha chung i maicaam a ummi 30 renglo, 30 vuancin hrawng ummi hi ṭha tein nanmah le Khrihfabu cio i an control hna lo i a kal peng a si siahcun mihi maicaam bu hin cawnpiaknak ṭhalo phun a chuah pinah Khrihfabu zong hi ningcang loin a ṭhek a darh dih te tu foundation a si hrimhrim te lai ti hi atu te hin chim chung ka duh mi si. Keimah ka vun bawmh ve tuah la maw? Ka vun bawmh ve la ti nakin khi zei ka ti lai, keimah ka hmuh ning mu. Atu na vun chimmi cu ṭha ngai i Hantavati pastor ka rak ṭuan ah hin sama sung tiang te inn ah kan i pum. Biakinn kan ngei hlan ah. Mah hnu ah kha biakinn kan ngei hnu biakinn te kan i pum ko. Makha sung yang te nih nan i pummi kha maicaam si lo cu. A si lo cu maicaam si lo cu. Inn ah kan rak i pum cu tu nai cathar in na vun halmi bantuk khan vun leh ka duhmi kha si. Le atu ka hmuh ning ah hin zeidah a si ti si ahcun maicham nih hin Khrihfabu a hrawh ngai rua tiah ka ruahmi cu pastor pehtlaihchannak an ngei ti lo, Khrihfabu usa an pe ti lo. Aman ah bik ka khuaruahhar tukmi cu Khrihfabu ah pakhatkhat program Khrihfabu program a um ah khan cu maicham i thlacam tu pawl kha Khrihfabu an i tel kho ti lo. An rian ṭuan lio kha an kal tak le kan maicham ah thlacam ni sin kan kal ko. Kanmah Khrihfabu zong kan tong cang. Mah kha a poi taktak mi si. Cun ka khuaruahhar tukmi cu maicham ah hin cheukhat an cheu cheukhat nan pek. Cun an thawhlawm hna kha an pek. Ka khuaruahhar tuk i cun atu hi khua ka ruatmi cu thawngpang ka theihmi mu ka theihmi tete ah khan a theimi zong nan um ko lai ti zumhnak ka ngei i maicham pawl hi ai remmi nak ai rem lo men tam deuh. Aw An ka nih chim sin cu aw va le tang i ai dor duh lomi pawl kha ai an i pum cu. Ka timi cu anih sin ah na kal kanmah sin ah na ra lo ti bantuk annih an ṭhawng deuh kanmah kan der deuh ti bantuk hi he tiah an i zuam. Cucaah cun Khrihfabu um komi, church um komi, Khrihfabu um ko, Khrihfabu mah thlacam ding kan ngei komi, Khrihfabu thlacam lo i maicham usa an pek tuk tikah khan kei cu ka timi cu Khrihfabu i ral an si ti khan ka ruatmi si. Grace nih Grace tu Grace a si caah Grace nih maicham a dirh a si ahcun Grace member chung i Grace member chung member pakhat nih maicham a va dirh a si ahcun Grace a ral a si ti kha Grace men Grace Khrihfabu nih a ral si ti tiang kha kei cu ka ruatmi a si. Cucaah cun atu ka Hakha khuachung kan zoh tikah hin maicham ah cu a pawimi cu zarhpini tiang hna na pum cu Bawipa ni tiang hna ah maicham hna na pum. He tiah Khrihfabu na pum ti lo. Khrihfabu kha pakhat nak an chia ti lo. Maicham rumro kha pakhat nak an chia. Khrihfabu program um zong ah an i tel kho ti lo. Cun a kalmi pawl khi a taktak ngai kan ti ka zoh hna tikah khan ai remmi nak kan ai rem lo men tam deuh. Ai daw lomi an tam deuh. Cucaah cun hihi ṭha tein nu le pa hna zong nih online a rak kan zohtu zong nih ṭha tein ka ruah a hau ti ka ruatmi cu kan ral bak a si ko ti ka ruatmi a si. Ram le miphun ca thlacam a ṭha, rawl ulh a ṭha, asinain kan biakinn pei kan ngei ko cu. Biakinn a rak ra in zapi te zong thlacam khawh si ko cu teh. Zia maicham thangmang kan ti, Elijah maicham e kan ti, Elisa maicham e kan ti, a phunphun min kan ṭat i he tiah kan ti tikah hin mah hihi cu Khrihfabu caah ral a si ko rua ti hi ka ruatmi a si ve. Vei, sia cung kha ka van hal ta ve to lai na ruah ning. Vei, atu lio ah cun amai cam kong ah khan ka kha cu va chia vai cam kong i an i pumh ning le thawng pek kong kha van chia rih lai. Phundang tete bia ka theih tawnmi tiah ka hna a tlung lo ngaimi pakhat te cu maicam tawhkengtu an ti lai. Maicam tawhkengtu ti hi tawhkengtu ti hi si maicam hi tawh in ma ai hret tawn ma cun mah a kengtu nih khin a on lo paoh cu ai ong lo i a hrenh paoh ahcun mah kha bantuk kha si maw tu cu Hakha hin maicam hi um le tawhkengtu ma cun um ti lai. Mei hi ka theih tikah ka khuaruahhar ngai. Oh, maicam hi Bible chung hi tawh hna a herh tawn maw? Ti bantuk maw? Cun vai nan timi pawl hi si tikah e biakam hlun i hei zoh tawn Israel miphun pawl kha Bible ca kan leh lio kan hmuh tawnmi cu green tree timi kan hmuh tawn lengmang. Green tree Ti paoh a si ahcun makha annih an rak raithawinak a si biakam hlun ah. Makha tu le tu an hrawh. Pathian a bochan deuhmi a um paoh le a hrawhpi hna i siangpahrang kha Pathian a bochan deuh cun makha green tree pawl kha hrawh lengmang. Baal Pathian biaknak an An rak hman dih kha green tree khi Baal kha Baal khi direct cun khi kan ti lo na te khan green tree um peng cu. Mah green tree kha vei siangpahrang kha Pathian vei ah Pathian ti dah mi cun hrawh peng. A sullam cu ya cun biakinn ko caah a leng tuah kha kha temple ko caah kha tuah kha a hrawh aa zuam pengmi kha si. Sihmanhsehlaw Pathian ti a ti lomi nih khan mah green tree kan timi kha a tuah lengmang ka mei hna hi na ruah tikah aa lo maw? Cun vei va kan kan sui nui piak lo cun aa lo cun lo tak le lo tak lo um ko sa maw? Phun dang ah kan kalpi ning khilei nak a va hoi sual te hnga ma ti ka vun ruat tawn. Si, Pathian nih biatak a kalpinak han Satan nih pungsan phun khan rian a ṭuan zungzal i atu i seven a hun a tlangpi Pathian biatu dingah le raithawitu dingah cun tlangbawi bak khan rak si ko. Tlangbawi bak nih khan temple ah khan raithawinak le biakṭheng kha rak ngeih bak kha si. I cu lio ah cun Pathian minung a si lomi hna Paul na vun ti bantuk kan siangpahrang hung chuah ko ah hin Baal Pathian biaknak kha thingkung hring tam kip ah khan anmah duh cavui cavei cio khan raithawinak le biakṭheng khan rak sak. Cucaah cun maka ai vun lo tukmi cu nihin biakam thar ah cun nihin kan chan i Khrihfabu chan bak a si. Miphun chan zong a si lo. Khrihfabu chan bak a si. Laimi zong Pathian nih a hman chan zong si lo. An vei Laimi nih caan caan ah kan ruah tawnmi cu nihin ah cun Pathian nih Laimi a hman lio caan a si kan ti. Pathian nih Laimi a hman lio caan ti um lo. Pathian nih nihin kan chan ah a hmanmi cu Khrihfabu bak a si. Cu Khrihfabu chungah cun Lai zong kan i tel le Kawl zong kan i tel le miphun vialte a piangtharmi paohpaoh i funtomnak bu kha Khrihfabu ti si. Mah cucun nihin ah hin Khrihfabu ti lo hin rianṭuannak dang zong a um lo i biakṭheng na hman duh a si ahcun Khrihfabu i raithawinak lunglawmh thlarau lei raithawinak a bia kan chim le thla kan cam ti dah lo hin thlacamnak bu dang te pakhat hmanh hi biakam thar ah a um hrimhrim awk a si lo ti kha vun hrawmh kan duhmi hna si. Cun atu nih hin Laitlang i maicaam a vung sual tukmi cu zeidah a si tiah cun atu siasiam nih a vun chim bantuk khan kan um baknak Khrihfabu tu kha hnu ah kan chit i kha ka kipi thlacamnak kan tuahmi tu ah khan tha kan pek i caan kan hman dihmi le a si lo a si lo ṭhithruainak le cawnpiaknak phun kan va tuahmi hi zeitik hmanh ah Baibal nih Biakam Thar ah a kan cawnpiakmi a si lo caah maicaam hi ti ning in a karh i bu kip i pastor pawl vialte nih nan member cio kha biatak nan chimh ngam hna lo si ahcun Laimi Khrihfabu cu a rawk ko lai. Hakha lawng a si lo America zongah maicaam tampi um cang. I tlawmpal te van chim ka duhmi cu Khrihfabu chung i thil dik lo um tikah hin Liberal Baptist kan pastor te hi bia ka khat chung an chim lomi ka khuaruah taktak mi an duhmi zong an chim ngam lo an duh lomi zong an chim ngam lomi ka khuaruah bak an har mi hi chim awk khi man hngalh lo maw an member maw an ṭih hna maw an ral ma chia tuk maw biatak ma fiang tein an theih lo ka khuaruah bak a har. A taktak ahcun ni nih maicaam kan timi hi Liberal Baptist Churches pawl zong tampi nih tel an zoh sawsawh ko na an duh maw te cun an duh ṭung lo nain an zoh sawsawh na. Cucaah cun Pathian minung hna kanmah lawng rih lo in Khrihfabu kip i pastor te nih hin nan member cio hi nanmah le Khrihfabu te ah pastor ṭhitsuaihnak tang te ah thlan cam Pathian bia an cawn an kal si cun kan miphun ca zong a ṭha lai ti kha a tlangpi in vun sum i vun hrawmh kan duhmi hna si. Tuzing i maicaam kong ka chimmi hi kanmah bu ca han ahcun a si lo. Kannih kan bu nih cun maicaam a kalmi hi an um lo tluk a si. Sinain kanmah bu ca ka chimmi ka si lo. Laimi pumpuluk nan Khrihfabu cio i biatak a karh khawh nakhnga ding siaherhnak nganpi he maicaam kong hi hrawmh kan duhmi hna si ti kha vun chim ka duh i fakpi in thazaang nan rak pek ding ka duh ngaingai. Cun maicaam tampi ah hin a tam deuh cu women leadership hi an si. Nu nih an ṭhithruai hna i a cheu cu Calvary sizung nan hei ti. A cu Calvary sizung cu a tuksum le haza in Calvary sizung hei ti thla hei cam cun a phunphun vun tuah. Nihin Laimi nih Pathian kan biak ning le Pathian kan ṭanh ning hi update tuah deuh a hau ko, remh deuh a hau ko, kan biafang hmanmi term biafang zong hi Bible he ai ningcang deuhmi biafang tete hi hman deuh ngai na ṭha ko rua ti hi siaherhnak nganpi he maicaam kong he pehtlai in hrawmh kan duhmi hna si ve lo. Tampi lunglawmhnak kan nei.